Ydi hwnna boni ddigesau? Pam boni roi dynion gyntaf? Boni ddigesau a boni ddigion. Croeso nôl i banter mae'n digidol Dewi o Zoom. Mae rai o'n chi'n gwybod, Glinda dwi. Gwrach wen y gogledd oer. O, da ni gyd yn gwybod mae gogs di gorau dydan. I rhai o'n chi sy'n newydd ymuno, mae modd gweld rhan un yn fan hyn. Os da chi'n ymuno fan hyn mae'r ail dro, da iawn chi. Seren air yn y pos. Aroswch lle da chi. Roedd Dorothy wedi disgyn athar o'i ffen. Dros yr enwys eithant i weld y Munchkins. A glanio'r ben Dominique grach gas y dwywain a'i sgwasio hi. Doedd Doris grach gas y gorllewin ddim yn hapus. Roedd Doris yn disgwyl i tireddu sgidiau hudol Dominique, ond Dorothy cafono. Wedi gwisgo sgidiau coch, ceodd Dorothy ei llyged a dilyn lôn ei llais. Awn i weld y Dewin, y Dewin, y Dewin o Zoom. Awn i weld y Dewin, y Dewin, y Dewin o Zoom. Awn i weld y Dewin, y Dewin, y Dewin o Zoom. Awn i weld y Dewin. Na, ddech chi'n angen bod ofyn fi. Wel, oes, ond nac oes, ond... Dwi'n confused. Bwgan Brian dwi, at eich wasanaeth. Heia, Bwgan Brian. Dorothy dwi. Toto, lawr! Doli clwtio, fel yr ysgyntiadra. O, Toto, stopia! Mae'n iawn wan, Bwgan. O, dwi'n stiff i gyd. Iwan a ffarmwrs roedd pryd yn fanna i ddechrau na Brian, ond maen nhw'n fod yn ddechrau ni, a maen nhw'n beherian, o dwi'n methu cyfru. Beth ydyn nhw tri, Bwgan Brian? Ti'm yn gwybod, we. Pedwar? Pedwar gwynt, dwyrain, de, Gorllewin, gogledd. O, ti'n deall daearyddiaeth, Bwgan? Ti'n gallu darllen map? Sa chdi'n gallu mynd â bobl fyny mynydd? Sa chdi'n gallu bod yn mountain leader? Deud y gwir, sa chdi'n well yn gwneud hynna na bod yn Bwgan Brian. Ond byddai wedi gynnwyd bobl sydd yna, na gael chi nhw, 1, 2, 3, 4. O, sy'n mond gen i fren. Sa'n gael un Bwgan Bren wedyn. Pan o'n i yn ysgol o'n i methu canolbwyntio a phawb o'n chwmpas yn herio a pwyntio. O'n i'n teimlo fel hen fwgen yng nghanol y cae a Brian yn fy migo. Why? O'n i'n gwybod fod na help ond o'n i ofn. O'n i'n gwybod fod na bobl i allu bi o'r don, ond dihanc nes i'r ceir mawr i ddychryn y Brian a dynw fi hi lawr. Bwhw! A wedi gadael ysgol o'n i methu ffeindio job, a phawb o'n nghwmpas fel ei fod nhw ar y top. O'n i'n teimlo fel rhedeg i'n benyn mynydd ni, sgrechian fy mhen pan fi. O'n i'n gwybod fod na help ond o'n i ofn. O'n i'n gwybod fod na bobl i'n allu bi o'r don, ond dihanc nes i'r ceir mawr i ddychryn y Brian a dynod fi hi lawr. Bwhw! Dwi isio bren. O, Bwgan, mae gen ti fren. Di'r ffaith bod chdi methu cyfri ddim yn gwneud i'n dwp, siwr. Dwi isio mynd ôl adra, ac i wneud hynna mae'n rhaid i ni fynd i weld y Dewin o Zoom. Felly tyd da ni mynd. Dewin o Zoom? Ia, mae'r Dewin o Zoom efo'r ateb i bopeth, a falla sa'n gallu helpu di i gyfri. Cyfri? Bren? O ia, na i ddod. Gret, fforcwm ar Dewin o Zoom. Tyd. Awn i weld y Dewin, y Dewin, y Dewin o Zoom. Awn i weld y Dewin, y Dewin, y Dewin o Zoom. Dylygaid, ac o'r denau, a dilyn lôn dy lais. Dilyn lôn dy lais. Dilyn lôn dy lais. Waw, ti fan hyn? Da ni fel ieir mewn boxes. Walk. O, pam dyn nhw mewn bocsys?
Gobeithio bydd y Doris na ddim yn landio fan hyn, neu fydd yn chwarae fetch y fesgu fi. Grrrr. Pwy di poser yma? Hi guys! Enw fi di Tim. Tim the Man. Dwi'n ddyn golygus a dwi'n ddyn am blys, am gariad. Dwi'n gwario lot fawr o'r presennol ar y gwefannau cymdeithasol. Cadw up to date, chwilio am dates, know what I mean? Smile to my profile. Oh, dwi mor good looking. Dwi eisiau joinio'r côr hefyd, ti'n bo? Brythoniaid? Nag côr y Rianedd, ti'n gwybod? Ysgwydd i ysgwydd efo'r genod. Ond ydyn nhw'n misio am rhyw reswm. Anyway, sut ydych chi guys? Tim the Man. Ha! Dim Tinderman di'r clwn yma, siwr. Ond Tinderman! Oh, guys! Da chi mor funny! Hilarious! Another one for the books. Tinderman. Oh, dwi'n licio honna. Be ti dda yma, Tim? Hey, baby. Baby in the box, Foxy. Some wine, some fine dining. You and me, wrapped up in dove-down duvets of love. Sundown, sunrise, surprise, surprise. Mr. Rhyme will spend quality time with you, baby. Spick and spam, I am Tim the Man. Beth sy'n jwcs? Paid a galw fi'n chwcs. Dim baby, chwaith. Dorothy dwi. Plain hard to get, hey, Dorothy. Oi, calla. Oh, keep your hair on. Beth ydych chi eisiau yma, anyway? Ian co Doris. Mae'r Doris perfect mas i chi. Ti'n meddwl? Beth o dates ti wedi cael? Dates? Dates? Oh, dwi wedi colli count. Faint o dates o ti wedi gael, Mr Scarecrow? Mae'n siŵr dy fod ti'n gallu cyfri nhw ar un law. Mon 3 bus gen i. 1, 2, 3. Mae Brian di dwy'n o lleill. Oh, 3 dates. Oh, bwgan. Ti eisiau cyngor gen i? Appearance, bwgan. Appearance. First impression counts. Ti'n deitha fi. Lle ges ti'r outfits na, he? O skip yn chafi. Oi, stopio siarad fel bwgan Brian fel la. Ti'n ycha fi hefyd. Lle mae dy galon di? Calon? Calon? Sgeri ddim calon. Mae calon i wedi torri. Pwy dy pwyni Tinderman? Sgynna i'n bren o gwaith. Calon, dim bren. Cariad, os na ddigon o gariad mewn lle fel hyn. Chwilio a chwilio am gariad ffor hyn, ond dos a neb i weld yn licio fy nillad tyn. Rhaid i mi dianc i ffwr o fan hyn. Teimlo fel sardin mewn tin. Cariad, os na ddigon o gariad mewn lle fel hyn. Oh yeah! Oh yeah! Chwilio a chwilio ar y we am yr un iawn, ond ma' na lot o bobl dodgy arno bore a pnawn. Gofal, ma'n berig yn fan hyn. Teimlo fel sardin mewn tin. Oh yeah!
ma'r boen yn annioddefol. Be sydd rhaid i mi wneud i gael fy nghalon yn ôl? Os wnei di ddeu sori am fod yn afiach, gei di ddod hefo ni i weld y dewin? Dewin? Ia, mae'r dewin o Zoom yn fod i allu helpu bobl efo popeth. Wrach, sa'n gallu dy helpu di fod y galon di? Tim, dwi yn meddwl bod chdi'n chwilio yn y llefydd wrongs di. Ia, ti'n iawn. Sori, mae yna ddigon o sardines yn y si. Beth ys hwnna? Doris, reit, cae dy lygaid, acordenau, a dilyn lôn dy lais. Dilyn lôn dy lais. Dilyn lôn dy lais. Ysgidiau coch! Fi sy'n fod i gael ysgidiau coch ar ôl Patrick Crime! Mae Chief Advisor! Dominique! Dim a Dorothy na! Dominique! Oh, Dominique! Pwy ydy'r rach casa yn y lle yma? Dim a fi! Och, ti mor scheming, mor evil, mor... Mae rhaid i ni feddwl am y gair Cymraeg. Corrupt. Sa chdi o gwmpas, bysa'r sgidiau a dal ar dy draed i. Dim ar draed a Dorothy bach Pippi Longstockings piblyd na. A'r glynda wirio na yn rhoi'r bleidlais i'r menschkins. Na i ddangos yn yw pwy di'r bos. Tiras fi di hwn. Tiras Doris. Total control. Ymgais Doris i'w dalw, roedd Dorothy a'i ffrindiau yn ddiogel ac yn parhau ar y daith i weld y dewin o Zoom. Roedd Dorothy mor falch o'i ffrindiau newydd. Do'n i ddim am Tinder, man. Awn i weld y dewin, y dewin, y dewin o Zoom. Dewch yma'r cynafon bach! Wait, Hold on. Llew sy'n siarad? O, gweld Toto'n siarad yn un peth. Walking-talking, bwg am rhain yn beth arall. Tind yma'n di dalu dros y sioch di allan. I'm an enigma, darling. Llew yng nghanol Eryri? Eryri? Ddim Eryri, di fan hyn. Fy nhiriogaeth i di fan hyn. Llywelyn ein llew olaf. Fi ydy'r boi. Fi ydy'r top cat. Fi ydy'r pwer. Fi ydy brenin y jungle! Do'n i'n man brenin y jungle, de, mate. Mae gen ti riben yn dy wallt. Be sy'n bod efo cael riban yn dy wallt? Tydain, chdi a fi rwan. Ydy sgwasio di fel cywian mewn ffoil. Oh my word. Feit! Oh, stop! Be sy'n bod efo chi? Ers pryd ti di bod yn rheoli fama? Gwlad y Munchkins i fama? Nhw adeiladodd y ffordd? Oce, y Munchkins adeiladodd y ffordd. Oedd ddim nhw'n nath dalu amdano fo. O ffordd pwy? O Zoom Power Limited. Nhw adeiladodd y ffordd i gael pencadlys ar ben y mynydd. Drwy'n hir i! O gafodd y Munchkins i talu? Do, ond y cinioga, o dyn nhw ddim angen llawr i fyw yn efo. Falle bod y Munchkins wedi cael ei talu, ond i talu'n 10? Maen nhw gyd yn llwgu. Pam da chi poeni am y Munchkins? Teyrnas fi ydi fama. Y fi sy'n rheoli. Y fi sy'n... Bwerus! O, beth sy'n bod, Llew? Oedden ni gyd o ofn di ddechrau, wan ti jyst yn crio fel babi. Sgennau'n pwer. Fi oedd brenin y lle yma. Fi oedd y teyrnasu. Ond o'n i'n rhy ofn i ddeud y bath. O'n i'n rhy ofn bob tro. O'n i'n lwfrgi. Do'n i'n mam lwfrgi? O fi, di'r ci? A ti'n dyma, ne fi. Ti fatha? Lwfr gath? Dwi'n lwfr gath.
Ddothon nhw yma fo'i piriana swnllid, goleuadau mawr, a llygru'r lle yma, a gadael fi efo tarmac o Zoom Power Limited yn mynd drwy'n hiri. O, be di'r atab ta llew? Dewder. Dewder i ni safiad yn erbyn o Zoom Power Limited. Ond fi di'r llew olaf, a dwi ar ben fy hun. Dwi'n dallt un oes ti'n teimlo, Cew. Mae'r brain ti'n gornau erioed. A dwi wedi bod yn trio mynd ar first dates ys oes. Dyn nhw byth yn atab yn ôl. A mae fi sy'n un pob tro'n bosib fi. Ista, Toto. Lawr. Lawr, Toto. Na. Oi, ista! Dwi jyst angan help! Amser maith yn ôl, roedd hwn yn wlad i mi, gwlad y dewr ar doeth. A'r unig feistr oedd natur ei hun, natur prydferth a choeth. Ond rwan dwi'n teimlo i'r byw, teimlo'r anaf, achos fi ydy'r llew olaf. Wedi mynd yn wan, wedi colli nerth, a'r byd i gyd ar werth. Does neb yn teimlo i'r byw, teimlo'r anaf, fel fi a llew olaf. Sut fedrai helpu? O, be di dy gryfder di, bwgan? O, dwi'n dda yn dallt Prydain Gwynt. Os dwi'n cyfri 4, swn i'n gallu mynd a 4 hosan i fyny mynydd. A 5, a 6, 10, 100. O, be di dy gryfder di, ti'n dyma? Dwi'n gwybod. Odli. Gwau fi fy nyw mewn oes mor ddreng, a diw ar drai ar orwel pell. O'i ôl mae dyn yn dyr na gwreng, yn codi ei awdurdod ell. Heddwyn. Llew, be di dy gryfder di? Ond ti wedi gofyn y cwestiwn wrong. Ddim yn nghyfder i, ond ein cryfder ni. O, ia, ni. Ti defo ni i weld y dewin o Zoom, Llew? Y dewin. Ond fod i'r brent tu ôl o Zoom Power Limited. Ia, mae Glinda Gwrach Wen y Gogledd wedi deud na fo sy'n gallu mynd â ni adra. Mae bwcan isio bren, mae Tinderman angen i galon yn lle iawn, ti angen dy ddewrder, ac i di ddeitha fo beth ti'n feddwl yr un pryd. Awn ni efo'n gilydd. Tit. O, beth si, Toto? So neb di gofyn beth di cryfder i. O, sori. Be di dy gryfder di, Toto? Dwi'n gallu symwyro. Perigo! Cae dy lygaid, ac o dy enaid, a dilyn lôn dy lais. Dilyn lôn dy lais. Dilyn lôn dy lais. Aw. Iawn. Ruff. Chdi oedd y sôn am arwain, Dot? Lle ti ddod â ni wan? Is, dwi'n nabod y boi ma. Fo'n gweithio o Zoom Power Limited. O pawb, a chroeso i gyfarfod gyhoeddus prin iawn o Zoom Power Limited. Reit, mae Munchkin Rhif 2020 yn ymuno efo ni heddiw rhywbeth am glodi tanwydd neu rhywbeth, dwi'n yn siŵr. Felly, fel parch i'r ardal, da ni wedi rhoi hwn ar dop yr agenda. I ni allu symud ymlaen i bethau pwysig ach wedyn. Munchkin Rhif 2020? Helo. Fe'n wir di Munchkin Rhif 2020. Dwi yma i... Sgynna ni'n drwy dydd, Munchkin bach. Yma i ddweud bod fy nheulu am fod yn oer dolyg yma. Cos dwi'n methu fforddio bwyd, rent, na tolu bills. Ti'n gweithio? A mae gen i 3 job. Ti'n talu Sky, Netflix o Zoom Prime? Na, just free TV. Not paying for non-essential entertainment. OK, carry on. Ac o'n i'n meddwl, gan eich bod chi'n o Zoom Power Limited yn gwmni lleol,
mawr, cyfoethog, cymryd mantais rili. Fyswn ni'n gallu cychwyn trafodaeth o sut allwn ni'n rhannu cyfoeth i helpu bobl mewn angen. Sut wyt ti'n cynhesu dy dîm yn Munchkin 2020? Glo, coed, brigad, dillad, beth bynnag gallai llosgi. Does na'm gas mens yn y ngwlad y Munchkins. Reit, mae Ozone Power Limited am gyfrannu 1 sach o lo gan Lloyd Brothers i deulu Munchkin 2020. OK? Eitro. Diolch yn fawr swyddog Zoom Power Limited. Diolch yn fawr. Dim problem. Next. Wow. Hei, ddim fanna ti'n wow miw siwr. Fel hyn. Grrr, waf, waf. Wow, wir. Sorry, ydy hyn ar yr agenda? Hold on. Sut ydych chi'n gallu siarad fo'n Munchkin na fel na? Da ni newydd gyfrannu sach o lo iddi am y gaea. 1 sach o lo. Dim ond 1 sach. O pwy da chi Scrooge? Cwmni masnachol da ni, ddim elusen, ond mi ydyn ni'n fodlon helpu weithiau. Weithiau? Ond ydych chi'n edrych arian? Ia, sut ydych chi'n edrych arian? Ia, swyddog o Zoom Power Limited. Sut ydych chi'n gyfoethog ar bobl sy'n byw ma ddim? Da chi fod yn y cyfarfod yma? A sut ydych chi fewn? Bobl bach dibwys top. Bobl bach brains yn swp. Bobl bach calonau mawr. Bobl bach dim hyder nawr. Bobl bach ewch y maes. Bobl bach pen eich taith. Bobl bach zap di zap. Bobl bach i fewn i'r trap. Doris, a'i thricio eto. Grrr. Cae dy lygaid, agor dy enaid a dilyn lôn dy lais. Dilyn lôn dy lais. Dilyn lôn... O na! Diolch yn gweithio! Mae Doris wedi dal y criw mosaidd y trap diawledig. Tydi geiriau hedol y ddim yn gweithio. Mae Glinda yn cysgu yn braf o flaen y tân. Bydd Dorothy a'r criw yn llwyddo i weld y dewin be ddigwyddith nesaf gyfeillion. Ymunwch yn un o sforus saith yn fwyd ar gyfer rhan